Hayırlı saatler Республика, haumahıgız, hürmetli radyo tınlausılar. Haldere gitnisek. Әбедеке, яқшымбәт. Чөнки яқшы уйнияттар менән йөрибез. Хәтергездә булһа, яңа ел марафонында юлдашта без үгез уйнаткайнык. Буна ошо үгезне бүген киле балалар Кыйыргәд районы Яқшымбәт авылыннан уны безгә Рамил Гыният улы Мустафин тәкъдим итте. Искра хуҗалыгы итәкчесе. Инде киле баласыһы Белорет егете, Юнир исемле егет. Бүген без уларны очраштырабыз. Үгезне юниргә тиябез дә озатабыз Белоретка. Әйткәндәй, пандемия вакытында кешеләр генә түгел, үгезләр дә химергән тидер. Әйдәгез күзләребез белән күрәйек. Hürmetli yoldaşlar, күрүгүсә һеҙҙең менән Юлдаш радиоһы, Алмаш Тилмәш еңеүсеһе Белорет егете Юнир Таһиров. Һаумыһығыҙ. Сәлам бирҙек һиңә. Һәм беҙҙең янда шулай уҡ был Алмаш Тилмәш проектынан нөктә ҡуйыусы, иң шәп бүләкте тәҡдим итеүсе, Көйөргәҙенән Искра ауыл хужалығы етәксеһе Рамил Гыният улы Мустафин. Рамил ағай, һеҙгә лә ҡайнар сәлам. Һаумыһығыҙ. Бына пандемия үткәс, юлдар ҡарҙан әрселгәс, төп алыштырыуҙы башҡарыр өсөн беҙ һеҙҙең менән осраштык. Белеүегеҙсә, Агрохим гарант ойошмаһы Рамил ағайға 35 000 һумлыҡ сертификат тәҡдим иткәйне. Рамил ағай уны риза булып ҡабул итте һәм Алмашҡа үгеҙен бирәм тине. Был сертификат һеҙгә тапшырабыҙ, Рамил ағай. Рахмат. Файдаһын күрегеҙ. Иген баҫыуҙарығыҙ гөрләп уңыр тип ышанабыҙ. Был ашламалар һеҙгә шулай. Һәм әлбиттә Юлдаш радиоһынан һарайҙарығыҙҙа, мал һарайҙарында ла Юлдаш яңғырап торһон, һыйырҙар йырлап һөт бирер. Рахмат. Юниргә лә шулай уҡ Юлдаш радиоһынан махсус бүләктәр тапшырабыҙ. Рахмат. Файдаһын күрерһең. Һәм әлбиттә Рамил Гыният улынан үгеҙ. Шулай бит. Эйе. Киләшелгәнсә, вәғәдә иман тип беҙ һуңға алыштырыуҙы башҡарабыҙ. Күреүегеҙсә, үгеҙҙәр бында буа быуырлыҡ. Нисә үгеҙ әйткәндәй был һарайҙа ғына? Бында 120 баш, мына ике нидә коллективлар. Шулай итеп, хөрмәтле юлдаштар, Юнир үҙенә һайлаған, үҙенә оҡшаған үгеҙҙе һайлап алыр тип ышанабыҙ. Юнир, беҙҙе үгеҙҙең яҙмышы ҡыҙыҡһындыра. Ул нимә буласаҡ? Тоҡом үгеҙе булып китәсәкме, әллә билмән буласаҡмы? Әлеге ваҡытта әйтә алмайым. Киләсәк тормошон һеҙгә әйтеп торам. Әлбиттә, беҙ үгеҙҙең дә хәлен белеп торабыҙ. Ә инде һиңә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт беҙҙең проектта ҡатнашҡаның өсөн. Еңеү менән йә бер тапҡыр ҡотлайбыҙ. Ойошторған. Рамил ағай, һеҙгә лә эшегеҙҙә ауыр, эшегеҙҙә еңеллектәр теләйбеҙ. Һөт күп булһын, баҫыуҙарҙа ишелеп уңһын культуралар. Ҙур рахмат, эштең ауыры булмай аның. Артабанда Юлдаш радион яңғыратып, колхоздарды гөрләтербеҙ. Шулай менән. Эйе, шулай насип булды. Юлдаштың һәр бер проектында ихлас ҡатнашығыҙ.